Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. ʻIa ora na. ʻIa ora na faʻahou ā tātou e hoa here mā i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī nei. Tē ʻoaʻoa nei tātou i te fāriʻi-faʻahou-raʻa i te tahi manihini i roto i te faʻanahoraʻa Hiti Manihini nā tātou. ʻOia hoʻi, tō tātou ia ʻaito i roto i te parau atoʻa nō te hīmene, ʻoia hoʻi ia Andy Tupaia. ʻIa ora na, Andy. ʻIa ora na, ʻia ora na tātou pauroa e faʻaroʻo mai nei ia Hiti FM, ʻia ora na Koko. ʻIa ora na, māuruuru maitaʻi i tō tātou fārerei. ʻUa ʻite mai tātou e hoa here mā, teie taureʻareʻa tō tātou, Andy Tupaia. Poʻipoʻi roa nō te haereraʻa mai, nō te mea, e faʻaruʻe ʻoia ia Paea i te poʻipoʻi nō, ʻaita ʻōna hinaʻaro e haere mai e neʻe noa mai nā niʻa iho i te porōmu, mai te mau poʻipoʻi atoʻa, e rave rahi ʻoutou i niʻa iho i te porōmu, e mau nei i niʻa iho i te porōmu, nō reira, ʻo Andy tāpapa ʻoiʻoi mai ai i te pū rātio Hiti FM nei. Andy, tā tāua tumu parau i teie mahana, maoti rā e paraparau riʻi tāua i te parau nō ʻoe. ʻOia hoʻi te parau nō te hīmene, mai hea mai te reira ʻohipa, te haereraʻa mai roto ia ʻoe, nō roto mai ānei i tō ʻoe mau metua, mea nāhea? Heru, e hīmene atu vau nā mua, hōʻē hīmene nō roto mai te rīpene ʻāpī, te tumu i ʻoe i tae mai i teie mahana. E puna ʻoe nō te here, e arataʻi ʻoia i tōʻu nei ʻēʻa, mai te hitiraʻa o te mahana, tae noa atu i roto i tōʻu nei moe. Terā, terā ia. Māuruuru, māuruuru, Andy, terā, hoa here mā. E ʻere teie te hīmene tahito, hīmene ʻāpī roa, nō roto i teie rīpene ʻāpī tā Andy e fātata roa e ʻāruʻe, ʻōna e paraparau mai i te reira mau manaʻo, nō niʻa iho i teie rīpene uira tāna e ʻiriti ra, te mau taime haere mai i mua ia tātou. Nō reira, te ui faʻahou roa, Andy, teie parau nō te hīmene, mea nāhea te haereraʻa mai roto ia ʻoe? Te parau nō te hīmene, te faʻataʻi ʻupaʻupa, nō roto mai hoʻi i tōʻu mau metua, ā? Nō te mea i ō mātou, te reira paʻi te faʻanahoraʻa, ʻukulele, ānei, kitā, ʻaita rā rātio. Mai te ʻōhua naʻinaʻiraʻa mai, haʻamataraʻa mai vau, e faʻaroʻo hoʻi vau ia Loma, Gabilu, ānei, pauroa, Bimbo mā, pauroa te mau feiā. Mea nā reira te haʻamataraʻa mai. I roto noa hoʻi paʻi i tō mātou quartier i uta i te mission. Faʻataʻi kitā, pae porōmu, e ora paʻi te reira tau hōʻē kitā, e pae ia mātou i niʻa iho. Te reira paʻi te faʻanahoraʻa. E ʻere roa i te reira mau taime, mea ʻere roa paʻi i te reira faʻanahoraʻa, nō reira hōʻē kitā, e pae roa ia taʻata hautia. ʻOia. ʻOia. Te reira, tā ʻoe hōroʻa, nehenehe e parau ē nō roto mai i te mau metua, ʻua haʻapiʻi māuruuru noa mai ʻoe, tae mai ai i teie mahana. Andy, te parau nō te hīmene. Te taime paʻi ʻoe e haʻamata mai ai te haruharu i tā ʻoe mau rīpene mātāmua roa, e aha te matahiti? Te haʻamataraʻa mai vau, nā mua te haʻamataraʻa mai vau i te hīmene i mua i te taʻata i roto i hōʻē micro e parauhia. I ʻō iho ā i Moʻorea i te Club Med. Club Med paʻi te reira te mea ʻāpī roa ia au, mau 15, 16 matahiti paʻi ia. Haʻamata te hīmene. Haʻamataraʻa paʻi vau i te hīmene i mua i te taʻata, haʻapiʻi atoʻa paʻi. I te reira mau ārea 76. Nā, hoʻi mai nei vau i ʻō nei. Hoʻi mai nei vau i Papeʻete nei, haʻuti atu ra nā roto i te fare ʻārearea. ʻAita e haruharu mai atu ra? ʻAita. Hīmene noa i mua i te taʻata, haʻamātauraʻa. Haʻamātauraʻa i te taʻata, hīmene hoʻi, te mau hīmene mātauhia paʻi tātou, te hīmene popaʻā hoʻi ia, te hīmene local hoʻi ia, hīmene Tahiti. Te haʻamataraʻa mai vau e, ia, e fiu, nā ʻō ra au i roto ia au e ia. Nā roto vau e pāpaʻi, pāpaʻi hoʻi paʻi, tāʻu hoʻi paʻi parau hīmene ia, i roto noa ia tātou i te reira faʻanahoraʻa matahiti 76 mā 7. Mea nā reira paʻi e haʻamataraʻa au e mea e pāpaʻi paʻi tāʻu hīmene. Teie nei rā hoʻi, pāpaʻi rā hoʻi tāʻu parau hīmene, e tiʻa hoʻi ia hōʻē studio faʻaharuharuraʻa paʻi ia. Mea nā reira vau e haere atu ai i ʻō Manuiti. ʻUa tau atoʻa paʻi te ʻutari e ni te ʻupaʻupa a Manuiti. Mea nā reira vau i fārerei ia Yves Rost, taʻata faʻaharuharu nō ʻō i Manuiti. E ʻua ʻōhie ia ʻoe i te reira taime i te haereraʻa e fārerei iāna, mea ʻōhie ānei te fārereiraʻa i te mau taʻata nō te haruharuraʻa? Mea huru ʻōhie nō te mea, mea huru ʻōhie nō te mea mātau mai te, e ʻo i tāna tamaiti, ʻo Guy, tē faʻaea ra paʻi ʻōna i te mahana i ʻō i te mea i ʻō i Marite. Te reira mau tau, mātou noa paʻi ʻo Guy mā, e haere hoʻi ia mātou i studio Manuiti, mea nā reira te ʻohipa, haʻamātau atu ra paʻi ʻo Guy iāʻu, e ia tōna pāpā. E nā ʻō mai tōna pāpā iāʻu e, hīmene mai na ʻoe. E aha tā ʻoe i ʻite? Eʻita e moʻe iāʻu, tōʻu vai ʻāpīraʻa. I reira rā hoʻi, nā ʻō mai nei ʻo Yves Rose, ʻua oti roa. Haere, haere, haere. Bon. ʻUa ʻōhie te ʻohipa. ʻUa ʻōhie paʻi, nō te mea, ʻua ʻite noa paʻi ʻoe i te reira hīmene mau paʻari tō, ʻua ʻite i te reira hanahanaraʻa, Yves Rose mā. E, nā, te ui roa ia roa era, te vāhi ʻōhie, mea ʻōhie te fārereiraʻa. Mea tāʻu rā mau maraʻa pehe. E ʻere ia te mea ʻōhie, nō te mea haere rā mai vau e tāʻu maraʻa pehe, mea ʻere paʻi te faʻanahoraʻa. Terā ia tā ʻoe parau ra e ʻaru era i te mātete. E te reira tau, mea fifi roa nō te mea, te taʻiraʻa o te ʻupaʻupa i muri mai ia i te mātete, i te mātete, mea hīmene hoʻi nā roto i tō tāua reo. Mea te taʻiraʻa o te ʻupaʻupa i muri mai, e nehenehe paʻi e ʻukulele, banjo. E mea funky riʻi paʻi, te paʻi mau musique mea riʻi, musique siki riʻi paʻi, mea tā Earth, Wind and Fire, e mea huru pēpē riʻi. Te reira. Te reira te vāhi fifi. Tā mātou rā vāhi, tō mātou, mea, tō mātou ʻoaʻoa rahi, ʻua fāriʻi paʻi ʻo Yves Rose. ʻUa fāriʻi ʻo Yves Rose ia mātou nā reira ia. E, taureʻareʻa ʻoutou, hinaʻaro ʻoutou e rave tā ʻoutou faʻanahoraʻa, rave ia. Nō te mea, ʻaita e studio i te reira tau hinaʻaro i terā faʻanahoraʻa tā mātou, terā ia tā ʻoe parau i te mātete, e, te reira paʻi ia mātou. ʻAita tātou hinaʻaro i te reira faʻanahoraʻa. ʻUa ʻite tātou hinaʻaro e faʻaroʻo i te reo o musique. I te reira paʻi tau, ā. E, mea mai nei mātou. Mea mai nei mātou ia Iēiē Tāmure, mea rā, te faʻanahoraʻa o te ʻupaʻupa i muri mai, mea moderne, ia, mea, tē haere ra hoʻi tātou i roto i te CEP. E, parau o te moderne ānei, e te, voilà. Terā, te reira, te reira. Teie rā, ʻua haruharuhia teie rīpene mātāmua paʻi ia tā ʻoe parau ra. Mea haʻanaʻo mātou. E, teie nei, matara mai nei. E parau ai ʻua tuʻi atoʻa teie mau rīpene paʻi i roto paʻi i te faʻanahoraʻa, ʻānoʻi mai paʻi terā mau faʻanahoraʻa mea. ʻAita e koko, ʻaita roa te ʻita puruturu ia ʻoe, ʻaru ʻoe ra. Tā ʻoe hoʻi tō tātou mau hoa, ʻai, mea mā, ʻoe te reira nā tā pāpā. Te reira faʻanahoraʻa, te reira paʻi taua. ʻOi, i te haere te reira. Rave hoʻi paʻi tā tātou. Pene, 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 Tāʻiri paʻumotu ra. E. Mea nā, mea ʻō mai ʻoe i te club, te reira, tā mātou faʻanahoraʻa i te club, ā? E tiʻa hoʻi ia ʻoe, iāʻu te reira tau. Nā ʻō ra ʻoe, hinaʻaro paʻi ʻoe, tauiwiri, tauiwiri, haere riʻi, e. Tāmata terā, haere, e tauiwiri paʻi, e, ʻeiaha, e tū e ʻaura tā tātou. E, nō te mea, tē ō atu ra paʻi tātou i roto i te faʻanahoraʻa a te popaʻā, e? Moderne, parauhia. Te reira. E matararaʻa mai, matararaʻa mai terā parau rīpene tāʻu, terā paʻi au i te mātete mā, e te cassette mātāmua, cassette paʻi i te reira tau, mea rīpene noa paʻi, e. Matararaʻa mai, musique ʻāpī te iʻoa o te reira cassette. Musique ʻāpī, terā ia, terā ia tāʻu e haʻati atu ra ia, e rā. Terā ia te faʻanahoraʻa i haere mai ia. E. Mea fifi roa nō mātou. Mea fifi roa te reira tau, ʻaita hoʻi tātou hinaʻaro. Io, io. E parau atu ra vau ia ʻoe, Andy, ʻaita, e teie nei parau te au te mau reo, teie mau hīmene, tā ʻoe e hīmene mai, i te reira paʻi mau tau. Muri mai, e, Andy, e rave rahi te mau vāhi atoʻa tā ʻoe i haere hīmene. ʻAita ʻoe i faʻaea noa mai te fenua, e riro haere atoʻa e hīmene atoʻa i rāpae. E, haere vau i mea Australie, haere vau i Nouvelle-Zélande, e vau i Calédonie, i roto hoʻi i te mau ārea Pasifika, ā? E, haere atoʻa i Marite, ʻaita rā vau e hīmene Marite, nō te mea haere nei vau i Marite, ʻua nehenehe roa i te ʻohipa. Mea haere noa e, mea haere noa e faʻaharuharu ānei, ā? Faʻaharuharu, e, hīmene hoʻi i Marite, mea nā muri te hoa. I te pae ʻoe nehenehe haere noa e hīmene, ʻeiaha paʻi mai te tā tātou, tā hoa hana te pāʻina atoʻa ra. Io, ʻaita, i fō ia faʻaʻite atu tā ʻoe ka, nōhia mai rā ʻoe, ā? E, mea nā reira paʻi te faʻanahoraʻa te Marite. E, te reira, ʻua haere hoʻi vau e, ā? Hoʻi mai hoʻi i te fare, hoʻi mai i te fenua nei, ā? Teie nei, haere nei ʻoe e hīmene i rāpae, Andy, e aha te huru, nō te mea mea taʻa ʻē, mea taʻa ʻē paʻi i te faʻanahoraʻa i ʻō nei o tātou nei, mea ʻē atoʻa i ō rātou. E, iāʻu, tāʻu i ʻite, mea, ʻia hīmene haere vau e hīmene i ʻō i Marite, tā huru mua i te taʻata, te popaʻā hoʻi ra i Marite. ʻAita paʻi rātou e taʻa mai te hīmene hoʻi, ʻoe te hīmene Tahiti. E, ʻaita paʻi haere ʻoe e hīmene, e te hīmene Marite. Tō rātou reo. E, hīmene hoʻi tō tātou reo. Nā ʻō hoʻi te mau, oh, that's lovely, yeah. E, parau paʻi rātou, ā, mea nehenehe roa, e aha paʻi te paraparau, ā? Ā, faʻatiʻa hoʻi vau, ā, paraparau i roto, e aha paʻi te paraparau i roto i terā pae. E, terā ia. Māuruuru. Andy, teie paʻi mau mahana nei, tē faʻaineine nei ʻoe i te tahi rīpene uira ʻāpī, e nehenehe ānei ʻoe e faʻatiʻatiʻa mai, nō te mea, mea roa atoʻa te tau tō ʻoe faʻaearaʻa e teie faʻahou, Andy. ʻAita, e parau nei ʻoe terā parau roa, ʻaita hoʻi au e faʻaea nei, ʻaita vau i ʻitehia ra i roto i te tele, mea varavara vau i ʻitehia te mau vāhi, mau vāhi paʻi e vāhi faʻataʻiraʻa ʻupaʻupa, nō te mea i roto noa paʻi vau i tāʻu studio i te fare, pāpaʻi noa ai te hīmene. Nō te mea e studio tāʻu i te fare, pāpaʻi vau i tāʻu hīmene, faʻaharuharu vau, mixe pauroa, i roto pauroa. Te reira, i reira noa, ʻua apiapi roa tō ora i te mahana hōʻē. Teie nei, Andy, i roto paʻi i te parau atoʻa nō te pāpaʻiraʻa i te hīmene, ā? Mai tā ʻoe faʻahiti aroʻa ra, ʻua haʻamata mai ʻoe i te pāpaʻi i te mau hīmene, teie mau faito matahiti 70 haere mai ai, ā? ʻUa haʻamata ʻoe i te pāpaʻi. Te mau taime mātāmua, mea ʻōhie ānei ʻoe i te pāpaʻiraʻa i te hīmene? ʻEita. ʻEita. Mea parau roa. Parau roa nō te mea e tiʻa hoʻi e haʻapiʻi. Nāhea paʻi e tiʻa hoʻi e tātara mai dictionnaire, e hiʻo atu paʻi i roto, nāhea rā te faʻahaereraʻa. Haereraʻa mai rā terā, e toru ānei o te rīpene, te maha rīpene, haʻamata ʻoe, haʻamata paʻi ʻoe te tau paʻi. I muri mai rā, ʻaita ia, mai te mea e manaʻo tōʻu, tāhuru e te tere roa nā niʻa i te parau, e puta mai hōʻē manaʻo, e mea, mélodie ānei, hōʻē tereraʻa reo, e tāmau hoʻi au, nāʻu ia, e hoʻi nāʻu i te fare, e feruri ra, e aha rā paʻi ia tāʻu e nehenehe e paraparau. Teie nei, te rahiraʻa o tāʻu mau hīmene, te paraparau o tāʻu mau hīmene, ʻaita hoʻi e haere ātea roa atu i roto hoʻi i te here. Here ānei i roto pū e piti taʻata, ā? Piti taʻata tāne te vahine nō te fare, ʻaore rā, tāʻatoʻaraʻa. Tō tātou paʻi oraraʻa, ʻo te here paʻi, ā? Te reira noa, ʻaita e nehenehe haere hīmene, e mea mā, ʻaita e māuruuru i ʻō tāua. ʻAita e, nō te reira mea ra, i fare noa ai ʻoe parau e. Nei, Andy, terā paʻi mea tā te pō paʻi parau nei inspiration, ā? Te tahi taime, ʻia uiui ʻoe te tahi mau feiā hīmene, te tahi taime tuiraʻa pō, ʻae, tē vai ra terā mau manaʻo haere mai atu ia rātou, te reira hoʻi taime e tuʻu roa rātou i te reira mau parau, i niʻa iho i te tahi ʻapi parau, e reira paʻi rātou e tuʻu atu ai te tahi pehe i niʻa iho. Hōʻē ā ia faʻanahoraʻa tō noʻo? E, mai te reira hoʻi, te reira hoʻi te faʻanahoraʻa. Te mea ra hoʻi, e ʻoe manaʻo nei ʻoe e pāpaʻi e hōʻē hīmene i niʻa i te tumu purau. Ānei, e tiʻa hoʻi ia ʻoe e tātara. E aha paʻi ia tō muri mai te tumu purau, e nāhea, mea nāhea ʻōna i te haʻamataraʻa mai, e tiʻa hoʻi ia ʻoe e tātara. E riro mai ia te reira e hīmene. E faʻatano hoʻi paʻi te haereraʻa, nō te mea e faʻaroʻo nei ʻoe i niʻa i te rātio, e taʻa atu paʻi ia ʻoe te haere te parauparauhia. E nota hoʻi paʻi tōna. E nota hoʻi tōna. Paʻi i tere tō mua, e ʻahu i tō muri, e tiʻa ʻāfaro faʻahou. Teie nei, Andy, i roto i teie rīpene uira ʻāpī tā ʻoe, tē vai ra te mau hīmene ʻāpī tā ʻoe i pāpaʻi mai? I roto i te rīpene ʻāpī, tōna, te iʻoa o te rīpene, Love Will Always Win. Manuia noa hoʻi te here. E 11 pehe i roto, nāʻu anaʻe i pāpaʻi pauroa, i faʻaharuharu pauroa, mau mea atoʻa. Taime ra hoʻi, faʻahaere mai vau hōʻē guitare nei, nā tō maraʻa hoʻi, hōʻē morceau terā i te fare ʻāpī, mea besoin roa hōʻē guitare, mea oti roa. Nā reira paʻi, ʻaita rā hōʻē saxo ānei. Mea katoa e ara, mea ra, nāʻu hoʻi e faʻanaho pauroa. 11 hīmene, hīmene mātāmua i roto, Ma Polynésie, tō tāua ʻāiʻa. Nā roto nā paʻi i tō tāua reo. E hīmene farāni, i te ʻoe nehenehe e parau hīmene farāni, nō te mea hīmene farāni, nā au, tei roto pauroa tō hoa te mea. Nō te mea Ma Polynésie, tē parau ra paʻi vau Bora Bora, Maupiti, Tahaʻa, Raʻiātea, Huahine, tei roto pauroa te reira maraʻa, te iʻoa o te reira maraʻa motu. Moʻorea hoʻi ʻo Tahiti. E, mea hīmene farāni, te parau ra i roto e paʻi haʻamanaʻo ra vau i tōʻu naʻinaʻiraʻa mātou e haere Moʻorea, vacances ānei, haere mea i Raʻiātea, vacances e haere rā te mau piti, e. E te reira paʻi te faʻanahoraʻa i roto. Te reira, tā e faʻatiʻa ra nō Pōrīnetia, ā? Faʻaʻite mai nō terā fenua, nō terā fenua, nō terā fenua. E aha te tahi mea e tūraʻi iā ʻoe nō te pāpaʻiraʻa i te hōʻē reo hīmene nō Pōrīnetia nei? Nō ʻoe, nō ʻoe, Koko. Te pāpaʻi ra nō ʻoe, nō tāua. Pāpū mai. E, nō tāua, nō tāua, nō te mea teie paʻi tō tāua fenua, e, haere atu ā paʻi i hea, teie tō tāua fenua. Tāua fenua nehenehe roa te parau ra i te vahine papaʻi, ʻaore rā e rahi roa, e te parau ra te micro, te hoe ra, terā taʻata nā niʻa i te vaʻa, e. ʻAita atu e. ʻAita atu e. ʻAita, nō te mea, e teʻoteʻo hoʻi ʻoe i tō tāua fenua, ʻia vai noa tō tāua fenua mai terā. E hoʻi pepe ia tō tātou fenua i niʻa, ā? Voilà. E, ʻoia. Andy, tē piri atu ra tāua i te pae hopeʻa o tā tāua faʻanahoraʻa, teie nei, āfea teie rīpene e matara mai? Oti, Koko. Oti, ʻua reva. Oti, ʻua matara te rīpene, tē parau ra terā vahine ʻaore rā e tini ai te mea. Taua natirara. E, taua natirara i te ao tātou nei. ʻOia. E, ui, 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 ui. Tā e, mea patapata bouton te mahana. ʻOhie te mau mea atoʻa. Voilà. E, te reira hoʻi, e pauroa tā mau vāhi e tā ʻoutou hoʻi mātou te haere mea télécharger ānei, paʻi ia, e, tē vai ra, tē vai ra. Nehenehe, nehenehe hoʻo, nehenehe atoʻa, e, ʻaita e hoʻo. Te reira te mau faʻanahoraʻa i te mea, ʻo te mea, i te mātāmua roa, ʻaita e haere iho ā ia ʻoutou i roto i feiā hīmene paʻi i roto i te tahi studio, haruharu atu ra, e oti mai te reira rīpene, oti haʻo i roto i te fare toa, e hoʻo atu. Te reira paʻi te faʻanahoraʻa. Teie mahana, nā ʻoe iho tā ʻoe vāhi haruharuraʻa. E, te reira, te reira. E, te vāhi mea, te vāhi tā i te faʻanahoraʻa, tāʻu te paʻi rīpene ʻāpī, mea, rīpene uira. E, ʻua faʻahaere riʻi noa mai vau i te tahi māʻa CD nō tātou riʻi noa paʻi nō tōna, ā, te ʻoire nei. ʻAita atoʻa i rahi roa, e, ʻaita e nehenehe e haere ʻo Antarctique faʻahou e hoʻo mai. Mea haere noa mai iāʻu ra te vāhi tāʻu e hīmene ra, mai te haru e ʻoe, muri ʻō noa mai, i te mea te hōtēra aʻera. E, mai te mea ʻua ʻite nei ʻoutou tei ʻō mai i te hōtēra, haere, e, mai te mea hinaʻaro ʻoutou i te rīpene, tē vai ra. I ʻō ia hoʻo mai ai. E, ʻua i roto nei te au tira 2000 hōʻē mea mā. Māmā roa. Māmā roa. Nā reira, Andy. E, e piri ia tātou tāua i tō tāua huiraʻatira, te mea, e, ʻōroʻa Noera tē haere mai nei, matahiti ʻāpī, e, ia au te, e, Marirau, e tē vai ra teie rīpene ʻāpī nā Andy Tupai, ʻaita i rahi roa, e, haʻavitiviti te haere atu, e tī. Nō reira, hōʻē rā mā, haere atu, e te taime noa atu, e, ʻite ʻoutou ia Andy i te mātete, tei reira ʻōna te hīmene ra, haere atu ā i tā ʻoutou rīpene. Nē rā ʻōna Andy, te minu mai, mea māmā roa te hōʻē rā mā. ʻAita ia, e, māmā roa. Andy, te tahi mau manaʻo hopeʻa nō ʻoe, ʻōpani roa atu i tā tāua faʻanahoraʻa. ʻAita, māuruuru maitaʻi ia ʻoutou i te tauraʻa mai, manihiniraʻa mai i teie mahana, e mea ʻoaʻoa roa, ʻa tahi roa haere mai i ʻō nei. E reira te mea hopeʻa. E, ʻaita, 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 e, teie nei ʻua ʻitehia, tīhia, te pae miti nō tātou. ʻAita, hōʻē noa e poroʻi, māuruuru paʻi te faʻaroʻoraʻa mai, māuruuru paʻi te hiʻoraʻa mai i te Facebook tā tātou. E, ʻia maitaʻi ʻoutou i te Noere, e, te hopeʻa matahiti. Haere riʻi marū noa, haere pāpū ra. Haere pāpū ra. Andy, nō te ʻōpani roa ra. Hīmene mai ʻoe i te tahi hīmene, ʻa tano noa mai, nō terā rīpene uira ʻāpī tā ʻoe e ʻiriti ra. ʻŌpani roa atu i tāʻu. Teie hīmene mā Pōrīnetia tā ia tātou i pāpū ra e ʻaroʻa ra. Tahiti Moʻorea, île de mes amours, où j'ai vu naître le jour, dans le bleu du Pacifique. Yeah! Bravo! Terā, hoa here mā, ʻua hope roa teie faʻanahoraʻa Hiti Manihini nā tātou i teie mahana nei. ʻIa ʻoaʻoa tātou i teie Noera tā tātou e fātata atu nei i te tomo e tae noa atu i te matahiti ʻāpī. Fārerei faʻahou ā tātou i te mau taime i muri nei, i roto i te tahi mau faʻanahoraʻa Hiti Manihini nā tātou, i roto i te pū rātio Hiti FM nei. Māuruuru maitaʻi. Écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle.